Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira hotu ne'ebé daudaun ne'e akompaña hela programa Tatoli Atuál. Maluk haree-na'in sira hotu, Tatoli Atuál ba edisaun ohin fila fali ho ha'u Hortensio Sanches atu introdús ba ita-boot sira katak daudaun ne'e ami iha kampu tenis Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, UNTL. Atu informa katak daudaun ne'e nasaun lima mak hala'o hela jogu tenis iha kampu ida-ne'e. Jogu tenis ne'ebé hala'o iha kampu ida-ne'e bazeia ba jogu desportiva CPLP ne'ebé hala'o iha Timor-Leste. Tanba ne'e agora daudaun iha faze do jogu grupu ninian no atu hatene kle'an kona-ba mekanizmu jogu entre nasaun lima ne'e, ami sei lori ita-boot sira ba akompaña ka ami sei halo entrevista ho prezidente tenis do kampu Timor-Leste. Mais ou menus, prezidente bele esplika hela, ba ohin loron datoluk ona, mais ou menus nia mekanizmu do jogu ne'e oinsá ba tenis ne'e? Ok, tuir loloos ita iha grupu rua, maibé tanba nasaun seluk labele partisipa, i balu lori de'it ekipa femininu, entaun ami deside tuir enkontru tékniku, katak grupu ida de'it. Entaun, sé mak númeru 1, númeru 2, númeru 3, ami halo fali torneiu. Ita mai, yeah, torneiu ba oinsá ema hotu-hotu joga, i depois ita hili segundu, terseiru, primeiru, segundu, terseiru lugár. Mais ou menus, ekipa hamutuk hira, nasaun hira mak kompete? Agora lima. Nasaun ne'ebé-ne'ebé? Kompletu balu, hanesan Angola, femininu de'it. Timor-Leste nian, ekipa ida, Portugal ekipa rua, Mosambike ekipa ida, Angola ekipa femininu de'it, ho Guiné-Bissau. Mais ou menus agora iha jogu iha faze grupu ka, oinsá iha nia hakat ona ba iha meiu saida? Ok. Depois, i jogu ne'e, hirak ne'e kompleta. Entaun, númeru 1 joga ho númeru 3, númeru 2 joga ho númeru 4, i númeru 5 elimina. Bainhira finál ba jogu ne'e? Finál kinta-feira, dia 24, ami husu ita-boot sira se bele mai, mas se jogu hahú, imi tenke hein odamatan sira ba, ita tenke respeita jogadór sira, tuir regras, ita hein sira joga tiha hotu mak ita bele tama. Ok. Mais ou menus, iha ekipa hira mak sei ba finál? Ba finál ekipa haat. Toma ne'e? Ne'e depende. Ami seidauk hotu ronda ida-ne'e. Maskulinu, femininu ho mistu. Mais ou menus husi loron tolu ne'e ekipa ne'ebé mak elimina ona? Seidauk. Elimina. Sei faze grupu. Ita, ekipa Timor nian, sira, imi haree ba sira tinan 13 ho 14, esperiénsia, ita manán tiha ona. Tanba esperiénsia, Ministériu ajuda, modalidade ténis, ema hotu-hotu haree, ema bele mai, sira. Mas ita-nia ekipa foin mak ita tau hamutuk, tinan fulan rua hamutuk iha hotel Ramelau. I entaun, ita manán no sentidu sira esperiénsia jogu ho jogadór internasionál sira. Jeralmente sira joga iha ne'e torneiu entre ita i ita de'it. Ne'e la'ós de'it esperiénsia di'ak ba sira nu'udar jogadór, mas ba ami hotu nu'udar organizasaun aprende oinsá hadi'a saida mak di'ak importante ba torneiu hanesan internasionál ne'e la'o ba oin. Yeah, ami agradese tebes Ministériu Juventude, Desportu, Arte e Kultura, ha'u-nia ekipa ténis tomak, federasaun sira, no mós federasaun ho asosiasaun sira seluk ne'ebé mai husi país CPLP sira-nian. Ha'u-nia esperansa katak atleta sira enjoy, ema mai haree, manán ka lakon pontuasaun ne'e buat ida. Manán ita manán tiha ona, tanba ne'e kompetisaun internasionál i rezultadu saida, saida de'it. Importante liu ba ita-nia joven na'in-rua ne'e hetan esperiénsia, inspirasaun ba labarik sira seluk atu tuir. Ami iha programa Timor-Leste Kids Tennis, ne'ebé tenke eskola mak bele joga iha ne'e. Importante tebes edukasaun, liuliu ba feto sira. I ami sei inklui tan programa nutrisaun, programa ijiene nian, mas ne'e neineik, neineik, ok? Di'ak, maluk haree-na'in sira hotu, ida-ne'e mak entrevista ne'ebé ami halo ona ho prezidente ténis do kampu Timor-Leste ninian. Atu informa mós katak nasaun lima ne'ebé agora daudaun kompete hela iha jogu desportiva CPLP iha modalidade ténis mak hanesan Angola, Portugal, Timor-Leste, Mosambike no Cabo Verde. husi kampu tenis UNTL. Ha'u Hortensio Sanches, Jonico Araújo, Tatoli.